Hello. Nuam ei. Siapa tawh i kitheih dan khat hong nuam in ah, pawlpi mi khempeuh zong a kithei pah suak hangin lungdam ei. 2021 kum hi ngel in cin ah kong pai. Hi in ah tua in ah zan thum khawng vik in siapate tawh ka kivik dan uh zong a tuam khat hi in ah maw. Hi in ah tua pan in ah hong pai kik thei in ah nung tu kha kipat in ah, kei bel a zin suak ding a kiging mai veng maw. Ahi zongin ah vai tuamtuam tawh inn lam ciah lo phamawh ahih manin ah tua va ciah phei in ah tua kawmkal ah a dang zong hong kibehlap ahih manin ah lunggulh mahmah ka hi hangin ah hong lap thei lo ka hi hangin ah zan ni in ah Pasian hehpihna tawh pai theih nading hun manpha Topa'n hong pia in ah tua window ah hong leng phei pak in ah zingciang Topa deihna om leh kileh kik ding in ah maw. Hi in ah hampha kisa hi. Pawlpi ah, pawlpi kipan ma ko kiangah hong pai phei lai a, pawlpi kipan ding maw cih lah gen lo. Laizang khawng pan len le. Ahi hangin ah amah pen Eon a sem masa pen ka thei uh ahih ciangin hih laitak ka om lai pek uh a, a bang dia khawl mawk ka cih leh Kha Siangtho in thum vei gen nai mawk in ah ka khawl lo phamawh. Ka lawmte nong dongin bang hang a khawl na hiam hong ci in ah, hih sang nasep hoih zaw khat mu ka hih ciang, hih sang hoih zaw om lai maw ci nong dong uh in, thei ni teh ci in ah ka gen cih ciang hi. Ahi zongin ah hong ciah phei ciangin ah pawlpi kum bei ma in ah, na na ding a tua ma pekin zong a kithei hi a ngei maw. En tua hi in ah Pasian hehpihna tawh nung in ah 2021 ciangin ah kong pai phei takteh Pasian hehpihna tawh pawlpi ah nuamtakin ah hun i lakkhopnate tuni dong ciang ka gen zong ken thei lai, no na thei nawn kei uh zongin ah siapa'n bel Doge kuai bel na na thei ahi ve maw. En tua lai ahi khate mate nute ni ma zuak kha khempeuh bel nuam a sai ta ve le. Tua lai bel million na tam ei Tulsa lam ang kici ve maw. Hi in ah tun bel Doge kuai bel hong pua nawn sam kei ngei maw. Ahi zongin ah hih laitak ah Logos le Rhema kuai hong pua ngei maw. Amen. Pasian kammal tua pawlkhat hong pua ngei, lungdam. Hun manpha vaihawmsak hiah siapa le siate innkuan hiah upa makaite hangin nakpitak lungdam. Tua ciangin ah tua youth camp a diakin ah kei bel ZCMF maw, Zomi Christian Minister Fellowship USA, tua laitak a pai ding cia ka gelsa hi in ah ahi hangin ah hong hi thei lo. Tua le hih laitak youth camp a zong maw, en tua laitak lap ding cih ka hih theih loh hangin ah hun hong pia tantan veve, siapa le pawlpi mi khempeuhte tungah nakpitak lungdam hi. Hampha kisa in. Tua mah bangin zong nakpitakin tua lai pek pana kigingsa hi. Amen. Tua ahih manin ah ei mimal khat ciat hiah pawlpi Hosanna Mission Church ahi zong, tua khit tak ciangin ah a kikhawm kha teng hi zongin, kei le ka pawlpi uh ahi zongin, tua ciangin ah kei bang hampha ka kisak diak, tu-in ah koi laitak hiah, Delhi ah, Nepal ah, Kawlgam ah, Malaysia ah, ahi na, tua ciang Bhutan khawng a kipanin ah a mundang tuamtuam ah khempeuh in zong tuni in ah hih laitak pana a kipulak khia khempeuh amau adingin ah Topa in na na hopih dingin na na lawng ding ahih manin ah hampha mahmah hi hang. Amen. A zung bangzah thuk hiam cih i mit in a muh loh hang, kha mit in a muh theih nai loh hangin ah a zamkhia pen bel mun guk mun sagih bang hi ta mawk e maw. Kei zong hi mai veng aw. Tua ahih manin ah Topa in ah bangzah ciang ngim gel lai hiam cih i muh loh hang tu lian laitakin ah pawlpi guk val ci ni maw, a dang nih kibehlap khin ci ni. Tua ahih manin ah hih bang pawlpi pen bel kei bang ei Zomi sungah a tawm mahmah a om phial zongin a thei kha lo ka hih manin, ka theih cilna ahih manin siapa tawh kimu in om leng a gei khat a bang hiam khat i hih det kei pian kul ahi ve maw. I om dan khat. Youth camp sungah hun kizang teng le a diakin a nitak a kikhah teng zong na nei ni ngei, hampha kisa ngei maw. Ei pau tawh hi ta leh, patna biakna hi ta leh, Mangpau tawh kilh khempeuh kei zong tha limtakin na la lai ngei, lungdam ei. Kei pen Khuppi hong kici ka neu hangin ah ka minpi hi. In ah zi khat nei in ah tapa thum le tanu thum nei. Tua ciangin ah ka tapa upa pen Sangpi zi nei in ah tu nih nei ta maw, ka tupa pen nung ni 5 ni, amah kum 8 cing ta maw, ka tunu a neu zaw pen kum ta in ah, pu hong ci uh ahih cianga pu za tawh a leng kawikawi ka hi ve. Kuaman pu hong cih lo, ka tute gel in pu hong ci ahih manin ah maw. Tu ka neih lian uh a kipan ka zi in ah pu pu hong ci lai hi ve maw. Khat veivei tha ngah piante a phuzi khawng zong ci thei maw. Hampha kisa ing ei, a dang teng bel tu ciang single lai lai uh hi, cih khat hi lo diam mate. Ka tanu a neu pen zong college tung ta in ah, Topa in ah hih ciang tonpih pawlpi le ko innkuan min tawh zong tuni in ah pawlpi mi khempeuh hong nusia ding ei. Tua ciangin ah no le no na kipiak mah un ah, den a hih laitaka i menta mi teng a vekpi in ah Oscar suh pia hi ngei ken. Tua ahih manin ah, a tak tai dingin ah, a tak suah dingah December ga dong na na ngak vuau ci hi mate. Hih laitaka a thugen pen tua hi leh sagih uh hi ven maw. Na sia luai. Thupi sa mahmah ing. Tua ahih manin ah amau thuhilhna ci maw, siapa nong dintohte thapiakna ci. Tua ahih manin ah ken pen bel thuhilhna le thapiakna hong nei nawn lo ding ing a, ahi zongin ah thaman cih tawh kisai tuni in ah hong pulak dingin ah tua Topa nong pia hi. Amen. Hampha kisa ing ei. Topa kammal. Tua i pai ma in ah khangno hun pen maw, ei pau siam mahmah na uh teh, na lasakte uh zong ei la mah sa na uh teh. I neu lai-a, ci ni in ah, hiah naupang cilcil tun pusuak mang ta uh maw. I neu lai in ah ka gol ciangin mi khawng in hong simmawh khai phial zong, ahih kei leh i en mahmah ding khawng om ciang, kei zong ka gol ciangin ah nang bang hi nuam ing, tua bang hi nuam ing, tua dan ut ing, ka gol ciang kei mi lian khat, mi khat, I want to become somebody. Mate, ka gol ciangin ah kei Mayweather bangin ah maw, boxing tum ding ahi zong, ahih kei leh tu kim nai a en khai om a leh kei Joshua Van bangin ah tuan hih ning ei ci ahi zong, Sia Philip Piang bangin ah la phuakin la sa ning ei ci ahi zong, siapa mah bangin ah Pasian na sem ning ei ci ahi zong, ka gol ciang cih khat kigen den ahi ve i neu lai-a, i ut khat peuhpeuh. Tua hun pen bang hun hiam cih leh khangno hun ahi ve. Tua mah bangin ah den a nunung pen a i lawmte Myanmar na kimu mel lo a bul uh. Tua ciang ka khuk nai a cih khawng uh pen ko kianga papi khat bangin nidang be ngia be kici, tun bel ngia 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 be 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 hi ta ve aw. Khat vei tawh kici suan toh zo nawn lo hi ci ei ve. Ko pawlpi ah zong kum 75 val nih khawng ko nei a, a hiang amau tegel pen kikhop a man den pen lap lo cih bang om lo, minit 15 a tung uh. Tuate in ah ka khan lai-in a thu gen, galkap a kam lai-in, ka sangkah lai-in, ka hauh lai-in, ahi phial zong ka lawhcin lai-in ci a gengen hun uh pen khangno hun i cih lian hi. Tua ahih manin den in zong maw, mihing nuntakna pen khen thum in khen ziau leh i neu lai om ahi ve. Tua khit tak ciang i teek hun om ta. Tua kikal lian khangno in i theih loh kala kei bang ka tangval lam nangawn thei lo a, tunah pu a suak to zen ka hi ve. A manlan dan khangno ka hi a cih lian leh a bei ta hi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah awareness khat hih tua i nute i drama tawh tuni in kei mahmah zong hih laitakah nakpi takah hong sukha ahih manin ah tua hangin ah Oscar suh pia ing ci. Kei zong tunah hileh a leitung siavuante in ah diabetic neite hong ci mawk ahih ciang tua kipan hileh kizawcip thei ziau e. Nidang antan thunget khawng ni thum pen, ni thum tan masiah a kisim lo. Tunah ni khat cih thadah zingsang khat a kisam zah thun kei lehang a ling kauhkauh mai ve, denate a kinei uh in ko pen a ling taktak kai ve. Lupna tungah zun tha dia tho ding nangawn pen tua lai phu khawng veisa kiom mawk kai ve. Tua hi cianga tua lai a kipaisuak thei hi ziau ei ve. Tua ahih manin khangno hun a na bei ta hi ve maw ci kai ve tu. Tua ahih manin lawmten nitak lam bang hileh nai 5 nai 6 bang a sat hi ta kei nei a pen bel. Tua ahih manin tuni a tu in manpha lua mahmah ahih manin khangnote, i nute i hong hilhna tuni-in manpha takin sangin, tu laitak lian hi ei cih lian ni-in ah, den a hih laitakah siapa tawh ko hua laitak tu ka mai vuah hih laitak hong pai zihziah khempeuh pen nak lungdam lua kisa. Hih pastor pa mai-ah, pastorte siate mai-ah hih banga hong pai phei a mai-ah om cih pen mai-ah galdo ding hih zah a nei uh teh ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kha galdo ding ahi ve. A vui a tangte hi lo. Kei zong ka ngah mahmah lai om. I tangval lai maw ci ni-in ah, ei Zopau ah pen kizang dawn muan cin, kihtak la kinei lo, awlmawh la kinei lo, phamawhsak khat zong om lo, lungsim bangbang, zan thum zan li dungdung dangdang sa ne a dawn a, zan hak phamawh lo. Ahi hang tu hun ciang zan hak cih thadah nitak nai 10 sat khin leh i mit hong kipah kei hi. Ahi hangin hih laitak kha galdo ding khangno mahmah naupangte, siapa in pawlpi kipat cil a Sunday school teng hi, tua langsa ci zen hi. Pawlpi tampi takte kha caw piat ding ci ni-in ah a kitat ding a kilau mahmah hi a, i Mikangte nangawn kha caw piat ci ni-in tuate a khangin a kitat uh ahih manin ah, tu-in ah a biakinn teuh tampi tak en luahto mang hi hang. A hoih pen i lungdamna pen ding ahi lo hangin ah, eite in tu-in ah ei ban hong zom ding no, hih laitakah hong kithuap zihziah to ahih manin ah, Topa in ah hih pawlpi le hih mission a dingin ah ama i geelnate kha mit tawh upna tawh ka et tak ciangin lametna tawh kidim hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hua ciang a mu dingin rapture dong ciang Topa in ah a mu ngiat dingin i siapa Pasian in a hopih le a lahte, tu laitak i pom zo kei zong, ama muh ban ciang i mu kei zongin ah, ama cih khat na na zui lehang, ama i muhte aw hi mawk maw ci-in a nung panin ah na na zui lehang, amah mah banga khangnona, halleluiah, muvanlai bang kha sungah thahatna Topa in hong pia ding hi. Tua ahih manin ah khangnote na mun uh a man hi. Tuni hong kikhawmte hi ta leh kei a kipan i mun i hun a man ahih manin ah Topa min i phat hi. Topa min thang ta hen. Topa lai kammal Lai Siangtho mun khat bek hong sim ning ei. Roma a lian 37 a neu, Roma a lian 8 a neu 37. Eite a hong itpa hangin hih thu khempeuh ah a gualzo pente i hi hi. I simkhiat Pasian kammal a thakin Topa in ei tan ciat a dingin thupha hong piaksak ta hen. Ka nungah hong zui ve vua le khat vei. Eite a hong itpa hangin hih thu khempeuh ah a gualzo pente i hi hi. We are more than conquerors. Gualzo pente sangin a gualzote cite kai ve a kambul ah maw. Tua ahih manin gualzo pente om mante, tuate tungah a gualzo pente hi lai hi ve. Tungtuangte tungah tuangte hi ve. Tua ahih manin ah Topa in tuni-in hong hilh ding a, tuate a dingin ah bang thaman, bang pahtawina, bang pahtakna teng Topa in hong koihsak hiam cih tuni-in Topa hong lah teng a hi thei ban Lai Siangtho en in ah tuate a banbanin sim in ah gen ding hi hang. Topa tung ki-apna tomno khat nei ni. Itna tawh kidim Topa ka lung uh dam hi. Tuni in ah khangnote a manpha penpen hun ni kum khatin khatvei bek a nei uh. Tuni in ko teng kaikhawm in nangmah hong phat ziahziah, hong pahtawi ziahziah, hong lamsang ziahziah. Ka theih uh pau tawh hi ta leh, ka theih loh pau tawh hi ta leh, ka hih theihna bang un nangmah hong bia, hong pahtawi. Nuamtakin ah hun nong zangsak a, tu-in thuhilhna teng a man khit ciangin ah nangma kammal sungah a om thaman le pahtawinate le pahtaknate ko a dia nong koihsakte khat mahmah zong khahsuah loin ka ngah nadingun a lian pen pan a neu pen dong khangno, khanglai, khangham ka kisa uh zong Topa tuni-in a thakin ah khatvei hong kipulak ta in. Nang le na kammal Jesu min siangtho suangin thu ngenin kote ka nuntakpih nadingin kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Khai leh tu-in ah kong kigin bel tam simin ahi hangin ah a vekpi in ah gen lo ding hi hang. Kawlgam ah mission hong pai masa penpen pa missionary masa pen pa ci a kiciamteh maw, hih America gam pana hong pai ngiat, mission sem ngiat dingah hong pai masa maw, ama ma in a tungkhol zong om sam in Adoniram Judson maw, Sia Tuang in zong themcik khat gen kha ngel in ah, tua pa bang pen bel pastor, congregational pawlpi khat a pastor pa i tapa hi ve maw. Tua ahih man a neu tungah kipan in ah, amah zong Sunday school mah pan kipan khia ahih manin neu mahmah, naupang mahmah, kum 12 zong pha nai lo in ah, a pil a pil, a cim a cim, a tei a tei ngiat. Lai Siangtho bang pen bel hia a lian bup khat ci ni, Late nambat 119 ci ahi zong, a bup khat khong pen kum 12 a phak ma a lot nga memorize a maw, memory pan a by heart tawh a gen khia ziahziah pa hi. Ahi zongin hong gol toh ciangin ah a lawm hoih lo tawh hong kithuah manin ah college a tun tak ciangin ah atheist suak mawk ahi ve maw. Pasian om lo hi cih tawh, tua tawh hong pai, kimu thei lo. Maw taw, dena bang tha ka ngah, kha i cih kimu thei lo, mangthang ci ta lai lai ci lai. Tua kammal zong hong sukha peuhmah, ei Topa hi song mah ei cih ding lo. A tua mah a kimu thei lo, tua mangta sawnsawn lai ahih ciangah, tua pen bel a zong ding le a gum ding in ah Jesu hong pai ahi ve. Amen. Tua khekhap a tawn ih ciangah mu lo mah, mang hi lai ahih ciangah tua pen a zong dingah tuma kum 212 lai-in hih America panin ah nupa khat hong kuankhia hi. Tua hangin ah kum 213 bang hong phak tak ciangin ah bang ci hiam leh, Kawlgam ah 6.3 percent maw, million 3 le datamah 2 ci ni, 3.2 kim pen tu-in ah Khristian suak ta hi ve. Jesu Khazih nungzui suak ta hi ve. Tuate sungah kisimte lakah nang le kei zong kihel hi ve. I nu i pate na kihel ahi ve. Tua ahih manin ah a hun lai-in ah a khentatna hangin ah tuni-in ah nang le kei a gah kimu thei hi. Tua ahih manin ah tuni-a i hihnate zong a gah hong kimu ding hi. Tuni-ate zong i muhna hi a, hihte i gah nangawn zong a mu dingin ah Topa in i suan le i khakte, i tanu i tapa, i tunu i tupate le amau tungtawna a gahkhiate Topa in a mu bek hi lo, a za bek hi lo, a lawngkha bek hi lo in ah tuate cipanna sungah nang le kei zong a lungdam khawm ngiat ding. Halleluiah. Khansauna Topa in pia ngiat ding hi. Cidamna Topa in pia ngiat ding hi. Lawhcinna gualzawhna Topa in pia ngiat ding hi. Amen. Ahih manin ah tuni-in ah gualzote, gualzo pente sangin ah a gualzo zawte i ngah ding teng gen nuam i hih manin ah tuni-in ah pawlkhat a kigengen ngeite honkhat hong gen ning in ah, hih leitungah i om hangin ei leitungah hi lo hi. Topa Jesu in ah, note leitung mi na hi uh a, leitung pan hong samkhia, hong teelkhia ka hih manin note leitung a na hi kei uh hi. You are in the world, but you are not of the world, ci ahi ve maw. Tua ahih manin we are called out ones. Hong kisamkhia ngiat ahih manin pawlpi i cih, ahih kei assembly, ahi zong church, hong kisamkhia ngiat te pen a tuam vilvel ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in zong hiah kikhangno sak mahmah kei, kei zong maw. Nungkum a Kingdom Youth tua lai-a ahi uh in, hih laitak bang hiam cih leh amau i motto tua lai-a hi leh, set apart ahi. Set apart ahi cia, hih bulh den ka vei lamah nih tak hong pia uh ahi cia, ka vei le ka takah bulh zel in ah, hong thei lote in bel kikhangno sak, nungakte piak ahi cia khong ci se hi ve. Tua khong zong themthem pa kha thei maw, hi thei lo maw, a si maw, i nam khong zong om mai thei. Tua ni a set apart ci ahi ciangah, hih set apart ngiat in amau gen in ah, set apart from the world and set apart to God. Kei le kei ki-remind den, kei le kei kiphawksak den ngiat ka hi ve. Israel-te in a tal khawng vuah, a khut khawng vuah koih ahi ve. Tua Walling Wall bangah Jerusalem pai lai-a, tua teng pen Pasian tawh kisai a phawk nading, Pasian phawk den nading a amah le amah a ki-remind a, a kiphawk kiksakna hi. Tua ang bulh ka hi ve. Tua ahih manin Topa in ama adingah a tuamah hong khen i cih pen siangtho i ci ahi ve. Siangtho i cih pen Pasian in ama adingah aituamah hong khen in, hong koih in, tua dingah hong zang nuam ahih mana siangtho hi hong ci kiuhkeuh ve. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin tua ei hong tuam khente hong piak dinga a kigelh Lai Siangtho ah i zakzak ngei nga a omte gen masa ning inah, Nuntakna Lukhu, Jakob a lian 1 a neu 12, tua ciangin ah Mangmuhna a lian 2 a neu 10-nate ahi. Bang hanga ding kipia ding cihte i siapa inah Mangmuhna lam aman zo mahmah in ko lawmta lakah aman hong gen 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 um ing inah, ken tua ciang gen ning in. Tua ciangin ah Dikna Lukhu, Crown of Righteousness, Timote nihna a lian 4 a neu 8-na ah. Tua ciangin ah Minthanna Lukhu kici inah Crown of Glory, Peter masa a lian 5 a neu 4-na ah. Tua ciangin ah Lungdamna Lukhu, Crown of Rejoicing, tua pen bel Thessalonica masa a lian 2 a neu 19-na ah. Tua ciangin ah A Vul Thei Lo Lukhu, Incorruptible or Imperishable Crown, tua pen bel Korintu masa a lian 9 a neu 25 ahi. Tua teng phawksakna in Paul inah Kolosete a laikhakna bang ci hiam cih leh, note Khrist tawh a thokik khinte na hih manun Pasian taklam a kumpi tokhom tungah Khrist a tutna mun vantung thute ngaihsutin nei un. Vantunga om thute ngaihsutin nei unla, leitunga om thute ngaihsutin nei kei un. Amen i ci zo dia? Note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah kiselkhawm ahi hi. Note nuntakna taktak Khrist ahih manin amah hong kilat kik ciangin note zong amah tawh hong kilangkhawmin amah tawh na minthang khawm ding uh hi. Jesu Khazih kumpi tokhom a tutna muna thu le la le vaite bek ngaihsutin nei un. Hih leitung thu le la le vaite ngaihsutin nei kei un ci pen, it is imperative commandment ahi ve. Thupiakna thak ahi ve. En Jesu in command, new commandment hong pia, nang na ki-it bangin na vengte it in a cih, mate, ki-it phat a cih, tua khawng bek i sak lei lo. Pasian in a misappa, a mizatpa, nungzui bek hi lo, sawltakpi a na koihpa, tuapa tungtawnin ah hong gen a, tua a gelhkhiat pen tuni-in Kha Siangtho in nang le kei hong sawl ahi ve. Tua ahih manin ei na khawl lo ciah option om lo e, teel thei hi lo ahi ve. Teel ding hi lo in ah tua ngaihsun ding. Tua ahih ciang den a lukhu nga teng, tua teng kinak gen mahmah hi maw. Tua ahih manin ah ken tua a kigen teng zong za kim khin ding ahih manin ah tua lo a dang tampi tak a koihte lakah na en nin tua tawh hong pulak ding hing maw. In tua lukhu tampi tak om hi. Hih lukhu hih nga bek hi lo, lukhu dang tampi tak om lai ve. Tua teng pen i theih nadingin ah, tua kham lukhu i ci zongin ah, gualzawhna lukhu i ci zongin ah, kumpi lukhu i ci zongin ah, ei pau in ah, tua pen Lai Siangtho sungah nam nih om in ah, khat pen diadem ci maw. Diadem cih ciangin ah kumpite royal crown maw. Kumpi hong suah tak ciang nung bang hi leh Elizabeth, Queen Elizabeth II hong sih tak ciangin a tapa Charles Prince pen tua pen amah king hong suak. Hong suah tak ciangin a tua a khan a na amah tua kumpi lukhu i cih tua a kikhusak pen, kambula maw, Greek pau in ah, Greek lai in ah diadem ci hi. Tua lo a dang khat om ahi ve. Tua lo a dang khat pen bang hiam cih leh a min pen Stephanos kici maw. In Mangte in ah trophy khawng zong ci uh e maw. Tua ahih kei a leh, pahtawina ci in, si lei zong World Cup cih dan a maw. Tua a kipiate e, gualzawhna hangin pawi a kibawlte a diakin Olympic ahi zong game, public game a kibawl ciangin ah, tua laitakah a gualzote a khatna, nihna, thumna ahi zong a ngahte a kipia ci-in ah nam nih om hi. Tua nam nih tegel pen a khat kumpi lukhu ahih leh Topa Jesu a kipia hi a, kumpite kumpipa, topate Topa, pasiante Pasian, nang le kei hong bawl, hong nei, hong honkhia, hong tankhiapa, amah bek tawh kilawm hi. Topa minthang ta hen. Ahi hang nang le kei zong kumpi nam hong bawl, kumpi suak ding hong bawl ahi ve. A lukhu hong hawm ding ci lai ve. Tuni in ah i focus ding a nihna pen Stephanos a cih maw, trophy. Kidemna ah, Topa hong cih bang manna ah bang teng hi ding hiam, condition bel om ahi ve. Tua a gualzote hih kong pia ding hi, Topa i sung ngiat in ah, direct lian a nungzuipa Johan a it penpa kiangah, tua laitakah hong it pen hi a cipa kiangah ci ni maw. Tuapa kiangah a na gen ahi ve. Tuate themcik khat en suk nuam i hih manin ah, OT zong khat maw le thuciam lui zong themcik khat hong en nuam pak i ngei. Tua le ta bang ci hiam cih leh, Daniel a lian 12 a neu 3na ah Daniel tung a gen kiau khat om ahi ve. A pilte ahi uh leh vantung khuavak tawh a tangkhawm ding uh hi. A pha in gamta ding mi tampi a hilhte pen aksi bangin a tang tawntung ding uh hi ci. Ni banga tang ding, vantung khuavak tawh tangkhawm ding khat. A nihna, a pha le a hoih a gamta paisuak dinga a hilhte zong nite aksite banga tang ding ci ngiat ahi ve. Ni le kha le aksite lutungah a kikhu ding hi lo. Hih khawngah LV khawng tawh hong hih khawng om ahi ve maw? Gucci cih na ua bang cih na ua thei kha ngei maw? Tua khawng tawh hih a pastor te zong siate tua dan tawh kihih hih khawngah tua label bek tawh kivik ahi ve. Ahi hangin ah hua laitak a gen a mi ngiat ding ahi ve, hih Daniel i gen pen. A mi ngiat khuavak bangah kivak khia ding. Tang he ha ding ta ngial ahi ve. Na siapa uh na nen leu cin antang thunget pen ni thum val khawng hong tang le maw, a mel hong kilamdang zo ding ahi ve. Antang tang thungen ngen Pasian na a omte kilamdang ahi ve. Topa Jesuh a suah ni liana vantung mite Bethlehem khua, khuagei khawng khatah tuucinga om uh zan giak uh ahi ve. Vot khol lo hi ding ahi ve. Tua laitakah vantung mi khat hong kilang ahi ve. Pasian vang tawh a kim vuah tang pempan hi ci mawk e. Ama vang hi lo ei. Vantung mi vang hi lo. Vantung galkapte lasa dinga van a sang belna om Pasian minthang ta hen. Leitung ama itte tungah nopna om ta hen ci-a la a sa ziahziahte kimah Pasian minthanna tang pempam in sum pempam hi ci ahi ve. Pasian a phatphat a biabia le Pasian kiang zuante maw, tua mah bangin Pasian i minthanna vangin ah zui kawikawi ahi ve. Tuni-in ah zong nang zong tua bang mah in ah. Halleluiah. Amen. Tua dingin ah a khatna ah a pilte ci ahi ve. A nihna gamtat hoih gamtat pha a gamta ding a hilhte. Pawlkhat in Jesuh Khazih gumpa honpa sa piangthak khin leng ci ko lai bang maw, 1987 khawng piangthak pawl hi in ah ut bangbang a tun kita thei ta ci. Ka lawmpa khat bangin hua laitaka sia khat in a hilh maw, zu bang dawn leng hai sagih bek dawn huan om ci se. A koi ci dan. Tua hi le ci hai khat, hai nih, hai thum, hai li, hai nga, hai guk, hai sagih a dawn khit teh a dawn kik ding pen bang ci hia leh hai khat ci kik in pan hi ci hi. Tua dan khawng gengen uh. Tua hi lo in ah Khazih khekhap zui-a amah banga nuntak ding a gente pen aksi banga tang zihziah ding ci hi. Tua ahih mana tuni hua hong hih keng in hih laitak hih kiau ko pong ka hih pen ei solar hi ve maw? Ei solar system sungah tang ziahzuah mawk ahi ve. Nasia peuhmah tua lo ka et pak hi ei maw? A tampi hih man keng in. Tua ciang hih pen Milky Way. Ei tawh kinai penpen galaxy le ei kihelna galaxy pen tang pempam ahi ve. A dang khat ka zon le mu pak keng in ah tua khat bang pen bel meteor e maw, ci ukka khe i ci e. Hong leng khat pen tua pen a zaih a a muh pen bang uh quadrillion bangzah man hiam khat man ahi ve. Diamond bekbek amah pen diamond tawh kinimcip. Tua ciang leitung bang a nei leng nang le kei i vekpi a trillion a suak mang ding ci mawk ahi ve. A tua bangmah sem lopi in tua ngah mawk le a bang a mang nawn thong ding. Ai dia. Ka cihte hih vantungah hauhna a kicingpi a om hi leitung a neite. Ahi hangin tuate kimanna om vet lo ahi hang a mi ngiat Topan a tang ding, a vak ding. Tua pen bel hi ah Daniel kiangah themcilik a na gen kiau ahi ve. Tua teng a ngah dingin Topa in ah gamtat pha gamta ding le mite a hilh ngiat ding a pantah ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Khai le Thuciam Thak sungah hi le maw, pawlkhat common ci ni in ah a kigen zeuhzeuh mun mahmahte tuate khat le nih hong gen ning ei. Topa Jesu in bang ci hiam cih leh Mate a lian 10, a neu 32 le 33 ah, keima mi ahihna thu mite theih dingin a genkhia mite, kei zong vantungah ka Pa mai-ah keima mi ahihna thu ka gen ding hi. Ahi zongin keima mi ahihna thu mite theih dingin a genkhia nuam lote, kei zong vantung ah ka Pa mai-ah keima mi ahihna thu ka gen nuam kei ding hi ci. Ei lai-ah hih pen maw, tun den a kong gen kiau tua Sia Thawng Kim tawh kei kithei kha e. Kithei kha ka ve, ka khangual zong hi sam lo hi ve maw amah. Ken a tangval lai pek pana ka thei ve. Tua ciang aman hong thei kha bilbel e, Pasian hehpihna tawh. Ai dia, hong thei kha ahih ciangah tun hih laitakah Hong meihset takteh noteng khempeuh mai-ah kei hun themvei sungin ah Topa kammal khat hong pulak kha in, no tawh a kithei a kilawm ta mahmah suak in, i pawlpi nih zong, innkuan nih zong hong gawmsuk mang ahi ve. A hangtang mahmah nuam a, Sia Khuppi pen tua hi ci-a hong gen bek zong nuam limlim ahi ve. Ken sei ngei hong ci mawk le bang ci mawk ding. Ahi na le. Pawlkhat siate in pulpit hong piak na hiang, amah bel ken thei ngei keng e ci mawk ahi ve. Tonzang a te khat bang peuhmah tua pa na thei na ci. Minthang lo hi in te thei keng ci. Tun vantung a ci ni. Topa Jesu ngiat i gumpa ngiat in ah, a pa mai-ah hih pa tua hi, hih nu tua hi ci-a limtakah hong introduce in thei ve ua, vantungmi van galkapte lim zizi a sun a zan cih tawlnga lo a, siangtho hi, siangtho hi, siangtho ci-a a phat ziahziahte mai-ah Topa Jesu deihtakah hong ualkham ding, tungsak ding cih ngaihsun leucin, Jesu mi ka hi hi ci-a hotkhiatna, pianthakna, lungdamna teci i pan ding. Bang hangin ah maizumpih zenzen ding? Bang hangin ah kua hiam khat ana ding? Kizo lo kei e, siam keng e ci. I siam dan. Tua i nupi teng bang peuhmah a gupkhiatna thugen lam hong pai lo, na sia lo dih ven. A nihna tegel, sia pan ka gei pan nungkum academy ngah tegel hi hong ci. Siam lua uh ven, ahih dan mahmah uh bel kei bang a taktak sang siam sa zaw lai ing. Ahi na leh. Ciamnuih siam khia mahmah pa zong amah kidemna, amah zong va kidem a leh amah pen a thumna khawng bek ngah ci lo hiam mate. Tua hi ciah a taktakte sang siam zaw hi teh, i khangnote sang siam zaw lai hi uh teh. Na en mahmah in nu ci mate, nu Vung Gangte pawl. Khai leh a nihna ah Luka lian 12 a neu 8 le 9 hi in ah, note kiang kong ci in ah, keima mi ahihna mite theih dingin a genkhiate mihing tapa zong Pasian vantung mite mai-ah ci a maw, a nin den gen khin ta hi. Pa Pasian mai-ah, vantung mite mai-ah, hih pa ka mi hi ei, ka lawm hi ei, hong it in ah tua teng ahi pa hi ei, nu hi ei ci-a hong pulak ding maw? A nop ding dan limthan ngaihsun leucin, kumpite zong na en leucin maw, president-te zong, king-te zong, prime minister-te zong, a pai uh ciangin ah state visit a pai uh teh limtaka state level a red carpet tawh hi a, deihtaka thaulawna a kidawn om ahi ve. A hiang Kawlgam a ei a pa bang kei tan a phatam thei lo. Mate. Sia Thawng Kim tan bel pha khan teh. Pute in ah tua galpi nihna a zawhna kum 80 ei a cin a sapna ah a tun lam uh kuaman thei kha mel lo ci khong uh mawk ahi ve. Tua hi ciah kumpi veve ve, galkap mang veve. Leitungah a midang a om hi lo ahi ve. Ei Kawlgam bek a om, Buchok Muci cih khawng maw, senior general cih khawng Kawlgam bek a om ahi. Tua hi ciah sia khat bangin gen in ah, Buchok Muci hi thei lai leu, i Kawlte bel Buchok Muci choh ci choh kici to lai inteh ci teh. Ei tua i kipiak zenzen hang hua laitaka hong samte in ah thupi taka hong bawl maw hong bawl lo cih kumpi level veve kibang lo hi e. Vantung tun ciang tua ci dih ci ka gen le ka sanggamte khat nu ve Khuppi tua ci lailai ding maw? Hi America zong hoih bek khin peuhmah hi ven cia. Vantung a tua bang kikhen, tua dan pian khat kidei dan dan a man na mu e. Tua dan om lai maw kei le ut ngam huai de maw ci thong maw ka lai. Nuai sanggam lukimawh kei a hua tun ding thupi hi. Tung kei mawk leng hell a cih le meilipi pen tawntung a gawt mun hi mawk ahi cianga a limlim a tua lam sawm lo ding, hua lamah ei zong ngah sawm ding hiang ka ci. Amen. Tun hi America tung veve zong i kikim lopi, kibang lo. Pilna ahih kei leh life skill ci ni maw, nuntakna a siamte hong nei in hong hi thei zaw deuh uh ahi ve. Sum le pai zong nei, inn le lo zong hoih, pilna siamnate in a tampi tak hih to e. Ahi hang ei pawl pen bel lawmte pau le Sia Ci Cin Pau a rifleman pawl ci se na. Mate ci lele ci ding maw thei kha ngei. India lam pana hi leng maw. Tua hi ciah hui lili bawa khong tawh a kih thei ding mi letsong sang khempeuh khong peuh khuti beng diam, hua teci pangpang pa, teci pangpang nu, Topa Jesuh a introduce ciangin ah ei zong a nung a khut beng bek khawng i om kha ding hiam ci kai ve. Tua ahih man hih pen mikim piangthak na hih leh na pianthakna pen na zi, na pasal, na nu, na pa, na u, na nau, na innkuanpihte, na lawm na gualte, Facebook ah hi ta leh, social media khempeuh hi ta leh, tuate tungah Jesu in nang tungah bang sem hiam ci-in ah, tuni in hangtak, angtang takin ah pulakkhia teci pang dingin Topa'n hansanna hong pia ta hen. Halleluiah. Tua hi leh Topa Jesu in ah limtakin ah hong introduce ding hi. Ci ni, tua ciangin ah Timote nihna a lian 2 a neu 11na le 12na ah, tua ahih manin amah tawh i sih khop a leh amah tawh i nungta khawm ding hi. Eite in gimna i thuak paisuak zawh leh amah tawh i uk khawm ding hi ci. Denin kua a, kua a ci ei na. Kua hiam, kua hiam hi. I siapa phuah hi a le, kua phuah i mawk na vua. Aw, Sia Piang phuah maw? A kua hiam, kua hiam ci kei, mawk kei bang kisuang kei, ei hua laitak. A nuai-ah Jesu ci kei le a buai dektak kai ve. Tua laitakah i la in zong ci ei ve. Leitung a ukpa hi ci. Jesu i cih a khiatna ngiat pen a mite a mawhna uh pan honkhia ding pa ahih manin Jesu na phuak ding hi ci ngeu ahih manin a hotkhiat manin ah leitung a ukpa suak ahi ve. Tua pa tawh gim i thuak khop takpi le a tawp dong, a tawp dong ci ahi ve. Tua pen hong kidong e. Commentary khawng zong kisimsim in ah sia khat ci ni, Lai Siangtho sang sia zong ka zahtak mahmah khat hi. Bang ciang taktak hi ding hiam tawp? Kei Lai Siangtho ka muhna le kei ka tuahkhak hi leh Pasian i khut in hong hotkhiat dong ahi ve. Pawlkhat honkhia in, pawlkhat honkhia lo ahi ve. Peter zu thong sung panin ah a hotkhiat hang, sih nading pan a hotkhiat hang, Stephen ciangin ah Pasian in honkhia lo hi. Ahi hangin tua tegel adingin a hoih pen dia gel ahih manin khat a hotkhiat pen ahih leh Samaria-te, tua khit tak ciangin ah hua Gentile mite tungah Kha Siangtho tung nai lo ahih manin, Peter zu tungah kikamciam ahih manin ah tung nai lo hi ding hi, Lai Siangtho sung lian ah i mu. Bang hang Stephen leuleu Pasian honkhia lo? A sih petmah ding tak ciang, Pa aw, amaute in bang hih cih thei lo, a mawhna maisak, ka kha hong lai-in a ci pen bel a kimah a mu le a zate le amau i suang deng dingte a puan uh a kempa Paul uh, tua lai-in Saul uh, Kha Siangtho in tua pa bil ah lutsak, a lungtang vut le sukmang khin ta hi ve. Halleluiah. Pasian i khut sungah mi tua pen a hotkhiat, a hotkhiat loh phamawh kei. Tuni-in ah i thuak khop takpi le a tawp dongah i thuak khop takpi le bek Jesu tawh a i ki-uk khawm ding, a kimang khawm ding hi. Tun zong en ni a, sanggam u le naute, tun ah Charles ci ni, kumpi lukhu khu ei tawh kinai pen hi thei cihna. Tua khit ciangin a tate William le a naupa bang kua hia le? Henry maw, tuate om ahi ve, ahi hangin ah Crown Prince ding kua hia le? William hi kha ngel ding ahi. Ka cih teh Prince lai-ah, Royal lai-ah maw, ci-in kumpi gui sungah a om veve ahi hangin kumpi lukhu a khu ding pen bel khat ahi ve. Tuni-in ei zong siampi nam hi hang, kumpi nam hi hang. Topa in ah Peter zu tungtawnin ah a lian 2 neu 9na tua laitak na gen hi. Ahi zongin tua laitakah kumpi a suak a, a tua amah tawh ukkhawm dingte pen a tawp dong ciang Jesu tawh a thuak khawmte ci. Amen. Jesu khekhap a zuite ci hi. Piangthak khin i khatvei tawh mansak ziau a, suakta lot lot lat lat khawng a i om sawm kha. Khat in gen leuleu den a, "This is America, independent, you know," khang na. Independent teng khempeuh independent len ta ci lailai. Jesu sungah tua bang dana i nuntak sawm peuhmah le sanggam u le naute, a nei lo ahih kei leh thei ngei vet lo hi ta ve. Nak lauhuai mahmah hi. Talent tawh kisai. Luka a lian 19, neu 11na le panin ah 27na dongin a vekpi in sim kei ni na. Tua laitakah Zekhe tung kiangah a va hawh khit teh Topa Jesu in a kizom a a gen hi na. Tua laitak bang ci hiam cih leh, Jericho panin ah Jerusalem a paitoh ding a dinkhiat ma-in ama nasem mihing, Topa Jesu in gentehna maw, parable khat pia in ah, Ama nasem mihing ci ei maw, hi ei lai sungah. Ama nasem servant ci ei ve maw, Manglai-ah. Servant-te samin amau tungah sum 100 ciat pia hi. Ka om loh sungin hih sumte tawh na siam bangbang un sum bawl ciat un ci-in a vaikhak hi ci. Hih laitakah a sila ci ni, a nasemte 10 sam in ah tuate pen a kibang sum, a kibang amount maw, tua talent pia ei ve. 100 ta ci ei lai-ah. Tua ta pia in ah na siam bangbang un bawl vo ci-in ah pia hi. Tuate in ah hong bawl tak uh ciangin ah khat in ah hih pen bel tu-in ah 100 nong piak pen 1000 a zah sawm suai ngei a cih leh, tua a pu ci ni maw, tua ulianpa kumpi lukhu ngah a kumpi gam tawh hong pai ta ahih manin ah, aw nang citak nasempa hi ci ei. Na zek dan le na zat dan le na metbawl dan siam ci ei, tua ahih manin ah khuapi 10 uk o ci mawk ahi ve. Sum 100 bek ahi ve a piak, talent khat ahi ve. Ahi hangin ah bang ci ei leh khuapi 10 uksak ahi ve. Hih laitak a genna pen khuapi om lai ding hi. Jerusalem khuapi bek ahi lo, i mai, i mai ngat om lai hi. Sanggam u le naute, amen i ci ngam diam? Gentehna bek hi ci lo ding hi hang maw. Topa Jesu in laitak kong gen nop khat om ve, a kibang ahi ve, amount a piak. Khat ta ahi ve, ahi hang 10 ahi ve piak. A khat in ah a zah nga suah, khuapi nga uk o ci. A khat pa in ah bang ci leh a nunung pen pa in ah khat bek mah hi in selcip ci lai hi ve. Tua pa pen vik gawp ahi ve, a topa in. A pualamah hagawina munah, haksatna munah koih vo ci hi. Tua ciangin a dang khat leuleu pen Mate a lian 25, neu 15 pan 28 in tua laitakah bang ci hiam cih leh, ahi zongin, sorry, phamawh kei. Den a i gen pen talent a kibang tek pia, ahi hangin ah amau a punsak a kibang lo. Hih a nihna pen ciangin ah bang ci hiam cih leh, khat tungah amau i siamna tawh kizui-in ci ve. Mate 25na kibang lo hi ve. Den a Luka pen tawh kibang lo. Tu-in ah amau i siamna tawh kizui-in khat tungah 5000, khat tungah 2000, khat tungah 1000 a ap khit ciangin a zinkhia hi ci. A tun kik ciangin ah tuate dot leh 5000 pen in bangzah metsak ci a leh, 5000 mah metsak, a zah nih ahi. 2000 a piak pen in bangzah metsak ahi a leh, 2000 mah ahi cia, 4000. 1000 bek a ngah pa in ah bang ci a leh, na phumcip ahi. Tua pa tungah, a tunga pen tawh zong Topa Jesu gen khat om ahi ve. Bang hanga hi cih mawk na hia cih leh, nang pen misithak pa na hi. Thuduh mahmah. Na vawh lohna munah a at nuam pa na hi ci lai hi ve. Tua ahih manin ah, hong lau ka hih manin ah, kua laitak lei sungah ka phum hi a cih teh, a topa in ci ci hi ve. Kei tua bang ding hong ci na hih leh, tua banga gilo, tua banga sep lohna munah, vawh lohna munah at nuam hi hong ci a hong mu na hih leh, bang hangin ah tua sumbul kong piak pen bel ban a koih a, tua panin na pungsak lo na hiam? Tua hi leh kong tun kik ciangin a bulpi capital le interest a met ngah dingin ci zen ahi ve. En ban ci i theih ma kum 2000 lai Jesu in ah ban a na koih ding a met ding. Jesu in a met ding pen hong lamen den in, tua ahi lo pa lungsim hoih lohna, tua a sem pa lungsim hoih lohna hangin ah amah in tua teng na vukcip hi. Ka gen nopna a masa pen khat ta bek pia hi, kikim hi a vek pia. A nihna pen amau i ability, amau i siamna tawh kizui in a kipia hi. Tua ahih manin a masa talent pen bang hiam cih leh, Pasian in nang le kei ama deihna takah hong piak pen khat bek hong piak khat om ahi ve. Bang hiam leh, nuntakna ahi ve. Khang khat bek kinungta hi. Khang khat bekbek kinungta ahih manin tua khang khat sungah na nuntak. America te in ah time is money ci maw. Ena leh nuntakna i cih zong bang tawh kiteh hiam cih leh, bangtan sawt hiam, na suah ni le na sih ni hi in ah bangtan nungta hiam kici, a hun mah tawh kiteh hi maw. Tua mah bangin ah a dang kitehna khat om a, tua na nuntak hun sungin ah how much do you contributed to others? Midang adingin nang bangzah tua laitakah semkhen phattuamna bawl na hiam cih tawh zong tua nam nih tawh kiteh hi. Khat bek i ngah ahih leh nuntakna khat bek nei ahih manin ah, hih i pumpi leitungah nuntak nading a khuan i neih hun sung, i suah a kipan i sih dong Topa hehpihna hun nang ading, mimal adinga hehpihna hun hong piak sungin ah, tuni in ah a metsak dingin ah Topa in ah hih theihna hong pia ahih manin a met a pung dingin a hanciam pa, a hanciam nu hih nadingin Topa in thupha hong pia ta hen. Bang hiam cih leh tente reward te gen lai ding hi. Hih a nihna leuleu 5000, 2000, 1000. Tua siamna kibang lo ahi ve. Siapa tawh zong na kigen kai ve. Siapa nu te la phuak ziau dan ahi ve. Tua hi ciangah Malaysia te khawngin sia koi na la khat hong khak o, ken sa ning ei ci dan. Suak mel kei vua ci. Ka ci ci ahi ve. Pawlkhat pen bel suak ziau dan ahi ve vua. Kei leuleu pen bel la khawng ka suahsak nop hang maw. Kei a pen ka ihmut khawng suak ahi ve. La khawng at ding ci dan ka hi leng bel la hi gawp. Ka heh khawng suak thei mawk ahi. A suakte tua ci maw. Siapa hi. Sia Philip maw, hiah Vaite a kipan. Pasian in thupha hong pia in, Noah te pen suak ai keng kia na ci uh zong. Tua khat hi pen la hi in ah, tua la tawh suk cih tak hong suk hai. Den ciangin a zong hiah la tampi tak om mah ei. Tua teng lakah den ciang Ruth kiangah, Sia Piang om lo hangin ah, nunga ka lungtang khoih mahmah khat om in tua Topa Jesu lungtang maw. Tua tawh kisai tua nei ding hanga tua ki-apna thak khat zong nei ding. Topa in ah maw, i talent kibang lo e. Pasian kammal zong hong piak kibang lo. Sianpu bang peuh ken a lai-atte Malaysia pek pana ka thei in ah, lai-at limlim bel kibang hian. Tutung bang pen bel youth camp a dingah a kigin pen maiza dektak pha hi, maiza bangza hi. Zeze. Ni thum sung amah bek a pia hi leng zong bei thong ding vua. Ken hi amah, kei a mai khat khawng i bang ka hih nangawn zong tu-in ah ka gen ding om om lai hi ven. Tua dan giat mi om ahi ve. Phul a cia phul. Laibu bang ka lawmpa khat bang master MTh doctor bel ngah tai. Tua bang nidang a kiho leng ciamnuih a kigen phulphul bek hi ve uh ko. Maw taw. Korea pana doctor ngah ang ciah te. Tu laibu hat le ei mi sungah laibu hat tam pen na na hi thong. Amah le mang kigen ahi. Phaisate maw Doctor Mang Pau. A mawk peuhmah ken thei kha lo hi la. Tua ciang kei ka pusuah khit ciang a hat pat hi ding ahi ve. Tua bang dan om, tu nang zong na sungah bang om hiam en cih thei vet lo. A hiang nang hong bawlpa in hong thei. Sia Sian Pun gen ahi ve. You are the masterpiece of the Creator. Amen. Pasian in ka bia dan khat a hong koih hi maw. Tua teng a vekpi a ki hi ve. Hih leitung i muh khempeuh a vekpi a mihingte in i bawl tawm ahi ve. Khat bangin gen in ah, God make man. Man make money. Money make everything. Ci sa dan. Mangte in ci lo hiam te. Tua hi ciah i zite bang zong money mu leu amau maw. Honey tawh lem ci maw. Ai na le. Hih i muh khempeuh idea hi le lai ve. Ai na le. Tua pen i sungah Pasian in hong koih ve. Tua pen piangthak nai lote ciang ahi ve ka gen. I pianthak ni-in ah zong Kha Siangtho in pheksah hong ciap tehteh. Mei Efesa a lian 1 a neu 30na. Tua laitakah bang hiam khat teng tawh hong pian tua pen in Kha Siangtho letsong ci-in ah kua a ci om, pawlkhat in 21 khawng a suah zong om tampi tak om ahi ve. A pianpih pen kua suah, suahpih siamna ngiat bek hi lo in ah Kha Siangtho i ngah takteh tua Kha Siangtho a neite a tuam vilvel a Pasian i kumpi gam tangzai nading Jesu Khazih minthan nadingin ah zat cih taka muibun le hiam mahmah a zat ding hon khat i sungah deposit ahi ve. Halleluiah. A kibang om, a kibang lo om ding hi. Khat bek a nei om ding, khat sang a tamzaw tampi tak a nei om ding hi hang sang u le naute. Tuate pen bel hih laitakah talent a pungsak nasem gina mah bangin ah pungsak ding hi hang. I hih theih loh nading excuse, lame excuse, paulap zonzonna khempeuh vekpi in bai ding hi hang. Procrastinating, mate. Hih laitakah zing ciang hih ni e, den ciang hih ni nge cih kei khat. Tua khat tun hi nai kei, lem nai kei nge. Perfect time, timing. Tu laitak hun nai kei e, ka goldawk deuh teh. Bangbang hi teh, master khat ka ngah teh. Ahih kei leh, inn lei phot ni nge, tua hi phot ni nge. Innkuanpih teng a vekpi in tung phot hen aw. Leiba teng loh masa phot ni, tua ciang ci ni e ci lo in ah. Masak ngiat a tua bek mah tawh tuni-in i hih leh. Halleluiah. Topa hong lungkim leh i ngahzah pen bel a taktak a maw. Eimah i zek kik ding a Topa Jesu in a na gel nai ve, Topa minthang ta hen. En ve vua, gupkhiatna thu gen ding, tun mission puak ding, no bang sem mahmah teh kong gen kul kei. Bang hanga tua gupkhiatna thu hong gensak, lungdamna thu? Bang hanga mission hong puaksak? Pawlkhat in haksa sak kha ding, hampha lua hi hang, siapa in ah ei sung pan ci den kei e. Themcik bel selfish sa pian kai ve. Sia Khuppi zong pasak le ut pian kai ve. Ko innkuan ko pawlpi zong pa kha le ut mahmah kai ve. Bang hang hiam cih leh maw, Pasian in maw, ei teng hih leitung bup khempeuh honkhia nuam leh vantungmi khat sawl ziau leh maw, vekpi honkhia thei ziau ve. Tua vantungmi in gen leh a lamdangpi ve. Muslimte bang kikhel lian ding. Tu laitak a na lamdang cina damsakna, na lamdang miracle money maw, magic money maw thei khang. Tua dan a bawl zuazuate khawng hi nung khawng a delh kawikawi hua continent hi laitak a cia a delh keikeite bangin vantung mi khat hong pai lian dingin hong gen lian le bel a vantung mi a biak loh hangin piangthak lel ding uh hi ve. Kipiangthak mang lel ding e. Piangthak bek a Jesu Khazih Gumpa Honpa sanga vantung tun ding bek deih lo na, nang le kei hong zat sawm a hong teel sawm ngiatna pen nang le kei pen promotion, hong khanto nuam, ni banga hong tangsak nuam, kha banga hong tangsak nuam, manphasak nuam in tua hong laptoh nading, hong pahtawi pahtak nadinga Pasian in na gel ahih manin eite beng sawl in pai vo, van le lei le leinuai nangawnah thuneihna khempeuh, vangliatna khempeuh, all authority maw, ana dugo alung, a vekpi-in thuneihna le vangliatna khempeuh kei hong kipia in. Pai unla minam neuneute a kipan ethnic group ahi ve maw tua, a vekpi-in amaute ka nungzui suaksak un ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Hong laptoh sawm bek hi. Tun zi nei khin tengin khun lam deuh vo ci se ni. A lam nuam lote bel a gei-a ten viak deuh ve. Zi nei khin tengin ah i zi pen bel i it mahmah i lak e. Tua ahih manin ah i zite pen bel ei sangin ah a mel hoih zaw, a nosuah zaw, a thupi zaw den dia kibawl lai ve. Mopawite na en ve vua. Mopi lam khempeuh in i mo a hoihna kici ngeingai ve. Pawlkhat in bel mopipa bang ci hia le, bang nasep, sum bang nasem hiam cih khawng kun. Ahi hanga a sim mawkmawk a paiten bel bang meh ding i hia? Tu zong kikhop man siang i meh bang ngei a. Hi lamate a siah le pai pawl maw. Buai. Pasalte in bang hiam cih leh i zite deihtak a thupi tak kibawl nuam ahih mana mopawi a kibawl ngeungeu na pen i Pasian i zahtakna zong hi. Jesu Khazih le pawlpi ki-itna zong i ilahna hi mah. Ei ngiatin i zite kipahtawi nuam hi. Mi adingin bang hiam cih thei kang, kei adingin a hoih pen, kei adingin a manpha pen, kei adingin a thupi pen hi ci-a kipahtawi nuam hi. Tuate khempeuh sangin Jesu in nang le kei a monu hong pahtawi nuam zaw lai ve. Halleluiah. Tua hi ciah kong golpi tak hong honsak. Hih Tulsa tun hih laitakah Hosanna Mission Church Topa in hong honsak hi guai. Tua hi ciangin hampha kisa ngiat ding. Halleluiah. Hih opportunity cinin hih hamphatna a kihong zihziah pen bel tuni-in a la ziahziah dih ta ve. Amen. Kong pai masak a siapan tu Pasian in ah million a bangzah na pawlpi ah hong ngen in hong ci, tua hi ciah thu ngen ing ci ve. Tua lai nga ci maw, hiam khat tun sagih hiam khat kita hi ve. Tua hi ciah khang toto pian kei na hi ve vano. Tua hi ciangah million deih leh hih pawlpi ah kigalsuah ding hiam bang hiam. Online bek pan hi leh zong hon khat kingah veve dih te maw. Tua hi ciangah hampha hi ve. Topa in amah a kiang a gen hi ve. Bang cih mawk ding. Ahi na leh, tua hi ciangah kei ding hi ngei a cite kei ding hi ziau ahi ve. Hiau maw nging keng sawl in a cite Pasian in ah a cipa a cinu pen bel sawl in ah zang mawk ahih ciangah a ki-eng mahmah hi ta hi ve. Ahi na leh Adonijah Judson in zong a beisa kum 200 le kum 13 lai, kum 12 lai-a aw leh pai ni ngei a cih ziau tawh tuni-in ah mi a lom a tangin ah million 3 val tuni-in ah a gah kimu ta hi. Khai leh a gualzote a kipia ding pahtawina le paktakna tuate bel sim ziau ni maw. Ina ing sau vei pian ahih teh. A khatna ah Mangmuhna a lian 2 a neu 7na bang ci hiam cih leh, tua ahih manin zak nading bil neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un ci. Zak nading bil a neite na bil uh na lawng dih vo leh. Za pah o ci o. Hih lam paikhia kei o. A hiang hih laitak pan zong paikhia thei ci ve maw. Zak nading bil a neite, hih bil a neite in za ding bek tham lo in ah i kha bil in a zak ding tuni-in ut hi a. Hebru a lian 1na a neu 1na 2na khawng i teh hun nunung tak ciangin ah ci. Tua ma in ah hun a khenkhen hun in ah Pasian in ah a mite, leitung mite, amau pen bel prophet tuamtuamte hun khen in ah tua in ah a tuamtuam hopih. A nunung pen ah a tapa ahi na khempeuh a luah ding pa, a seh pa, a lapsang pa, a pahtawi pa, tua pa tungtawn in ah hong hopih hi ci. Tua Jesu in hong hopihna a bantakin ah simsim hang a, a nunung pen laibu i tunna pen hih Mangmuhna hi ta hi ve. Tua Mangmuhna Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, bil nei khempeuh in za un, bang ahi a leh i zak ding. Kha Siangtho in ci vo leh. Pawlpite tungah bang gen hiam? Tua i deihzak ding. Amen. Tua siapa sianun gen maw gen lo cih thei lo. Lai Siangtho hi, Lai Siangtho hi kei ni kha cih nai kei. Lai Siangtho in bang gen bek hi lo. Kha Siangtho tawh a kiholim ngiat a, Kha Siangtho aw a za ngiat dia. Tua i via gen na hi laitak a. Tua ahih manin Topa aw ka kha bil hong hon in ci dih nei leh. Kha Siangtho aw za nuam ngiat ing. Halleluiah. Tuni laitak a bang gen hiam cih leh, Pasian huang sunga om nuntakna singgahte a nek theih nading uh thu ka pia ding hi ci. Hih pen right ahi ve a kigen maw? Right to go into the garden. Tua huang sungah pai-in ah nuntakna singkung i a gah nek khuan ngah hi. Hih pen a tuam vilvel hi. A nung a tuam a kigente tawh kibang lo ahi maw? A nuai-ah simsuk lehang i theihna tampi tak, i muhna tampi tak Topan tun honsak ding hi. A nihna ah a dang khat, a kamciam khat, Mangmuhna lian 2 a neu 11na ah, a gualzo mite, ka nung hong zui leh, nihvei sihna in gimsak nawn lo ding hi. A gualzo mite ci ahi ve. A guallelte cina, a laute cina, a piangthakte cina. A kammal tawh ka cihna hi maw? Piangthak ing a cite, piangthak a kisate. Aina, tuhun ciang fake tam lua ih cianga a vekpi a fake hi mawk leh, president pa bang hi leh a vekpi a fake mang kha dei ve maw? A vekpi a fake ci pian kei ta ih cianga maw? Amah nangawn uh fake hiam cih dekdek a om zen. Fake president cih nop dektak a om zen. Hih laitak a gualzote ci, a guallelte ci lo hi. Tua ahih manin denin i la kisa zehzeh, a gualzo Jesu ci ve. A gualzo pa tungah kigualzo, ama sungah om ahih manin ah a kigualzo hi. Tua na gualzawh mah hi napi in ah, tua na gualzawhna na taksuak a activate a, tua pen nuntakpih a na gualzawh takpi le bek hi. A tungah tampi tak gen ahi. Siapa nong gen dingin lamen ka hih manin ah, tua hangin ah tuate pai nawn lo hi a, tam lo ding, sau lo ding ahih manin. A thumna ah, ka nung hong zui vo, Mangmuhna lian 2 a neu, Mangmuhna lian 2 a neu 26 le pan 29 maw? A gualzo, a tawp dongin keima deihna bangin a gamta zo mite tungah keimah in ka Pa tung panin ka ngah vangliatnate, tuate mah ka pia ding hi. Ka Pa tung pana ka ngah vangliatnate mah ka pia ding hi. A ding hi pan ahi maw? A zo hi nai lo ahi pen. Minam dangte tungah ukna neih nading uh aana ka pia ding a, leibel satkhap bangin sikciang khut tawh minam dangte sat gawp ding uh hi. Amaute tungah zingsol zong ka pia ding hi. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite tungah a gen thute na za un. Hiah i ngah ding trophy banga pahtawina, pahtakna le lapsangna, tuate hon khat a om zihziah lai ahih manin, hih tung lama omte tunin i mitkha tawh en in ah, tunin a mu dingin Topa in ah hong siam ta hen. Na ngah theih nading ahi ve. Hih laitak a min kikoih om lo e. Topa Jesu kiangah Johan le James i nu in ah Jesu kiangah kong nget nop khat om ci ahi ve. Bang ahi a nong nget ding a ci a leh, hiah kumpi na sep ciangin na vei le na takah ka tate gel Johan le James tusak in a cih leh Topa Jesu in bang ci ahi a leh, hih pen kei piak theih hi lo in ah Pa Pasian in a piakte bek hi ci. Min kigelh a om nai kei a, whosoever, Kawl Mangpau tawh hi leh, ahih kei leh a gualzote, overcomers, ahih kei leh victorious, who are victors, a gualzote a cih nak leh tua pen candidate ah nang pen ahi thei lua, qualification za zakhat a nei sitset na hi ve. A nei sitset ka hi ve. Jesu nei khempeuh. Amen. Na utna ka le ut i ngei ciang utna tawh na hih nak leh a kisam vangliatna le hih theihna khempeuh a na sungah a dim khinsa hi ve. Halleluiah. Tua ciang hih lapsangnate a dim a om lai. A ngana ah Mangmuhna lian 3 a neu 5na ah ka nung hong zui vo. A gualzo mite in tua bangin puanpak silh ding uh a, a nungta mite a kikhupna laibu sung panin Amaute min ka phiat kei ding hi. Ka Pa le ama vantung mite kiangah zong keima mi ahihna uh ka pulak ding hi. Mun khat a pai ding in ah hong kimeihset ding. Sanggam Zote kimeihset in, tam lawmpa boxing tupna a le thu khanpa khu cia. A kitum paipai hi cih lampangah ut lo kai ve. Tua ahih man nang zong na ut hia, a ut teng khut lam. Lawmte tawh neu lai-a kilai kei bang ka nau gol zaw cia kilai kibuan ci ni. Ta kibuan ni kei ke wrestling maw. Tua hi ke. Amah tungnung zel, kei nuainung zel, seisai, a kammal lum le. A guallelte a ding lo, a gualzote a ding a gen ahi ve. A gualzo thei dinga, a gualzawhna zong a ngahsa hi ve tawh. Jesu in ah singlamteh tung pan, halleluiah, thawhkikna pan a vekpi a, a source khempeuh bel a vekpi a, a kima nei ve. Ahih manin ah nang zong candidate. Amen. Amen. Hih laitaka nuntakna laibu sung pan a min uh ka phiat kei ding hi a cih pen siapa din koih ni. Tutung themcik kigen khawng maw, tua ahih manin ah. Okay. Tuna a gukna lamah mansuk nuam hangin ah ka nung hong zui vua leh. A gualzote pen ka Pasian sutpi in ka bawl ding a, amaute paikhia ngei nawn lo ding uh hi. Amaute tungah ka Pasian min le ka Pasian kiang vantung panin a hong paisuk ding Jerusalem khuathak min ka gelh ding a, amaute tungah keima min thak zong ka gelh ding hi. Hih khawng pen bel a bang ei a, a Mangpau tawh ken thei lo siam lo. Lawp cih ta, lawp cih ding maw, lawp sang hi zaw, excite sang, thuk zaw khat ahi. A Kawl lai hi leh zak nop sa pong kai ve. Ka tel dan a, zian khong ngiat kai ve. Tua hi cianga pawlpi bel tu kum Topa in ah hong piak bel good news tawh a paipai kai ve. Thu hoih thu manpha, lungdamna thu bek. Tua bek mah zong pulak ding, ama kiang pan zong tua bek mah lamen tua tawh a pai hi. A hiang kei mimal a ding pen, tu kum pen, zian khong dawn nit hi se hi ve. A Kawlpau bek tawh kingai cia, Kawlpau tawh ka genna munah a dang teng zom ning. Nak lawp lo ka sungah a kigen thei het lo khat om kei. Tua hi ciangah a Kawlpau bek tawh ngah se kai ve. Dongdong kei. Bang hiam cih leh, ka lawmnu tawh, tua ka zi maw, lawmnu cih teh. Ka zi tawh ka kiten pen kum 36 val khin ta hi ve. Tua pen amah ka ngah ne, amah pen high school sweetheart ahi ve maw. Tua hin ama kiang pana a phi ka ngah nadinga tuhun dana amah phone om lo, text message cihte bangte om lo. Mate no a dante om lo ih cia, lai kikhak hi mawk ih cia. Lai kikhak ka, ka nih vua ong dawn kik ding ka ngak lah dan tawh kibang lian e. Ci se ni. A thei khempeuh in ah, na khansa ngiat vo. Ei pau a kigen thei lo ih cia, tua i sia hang lai tui pa, tua pa gen dan siamsa kai ve. I lawm ngaihte tawh pen sigal nangawn a gal pan kimu, i lawm nung lut lian, i muh lian pen a bangmah kisukha het lo napi in ah, i simzang le i khepi dawn kikhak kileh zuahzuam deuh a cih pen. Tua zuahzuah pen kei zong a gen siamsa hi ngei tua bel maw. A mal ding om lo hi ve. Tua zah dong cianga a sunga mate electric hup banga tua dan uh ve. Tua cia hihte Topa Jesu in ong kamciam ngiat, amah kam ngiat tawh a gen ngiat ahi ve. Amen. Lawp se lo maw? Ka lai sai. Tua cia tua ziahziah om dei ve. Mit tawh kimu bek zong hi a, a kammal bekbek i sim bekbek a tua ci ziahziah di ta ngial ahi ve. Halleluiah. Amen. A tawpna. Tua i tak ka behlap khat om pian hi. A nuai-ah a gualzote cih ma deuh ah, ka it mite thuhilhin ka tai hi ci. Topa Jesu hei maw? Thuhilhna le taina a thuak nuam lo piangthak kici le Pasian nasem a zuau hi ve, fek taktak ahi. Tua hi kei Jesu in it lo ahi ta ve le. Hih ci koih lele. Ong kici koih give over e. Maw, Roma a lian 1na sungah Pasian in a cihcih sa mang maw, Pasian pen bel itna, Pasian hehpihna, Pasian hi mah ei. Ei zong honkhia mah ei, ahi hang maw, a kici sei mahmah lote hih ti koih ziau hi ve. Mun thum tak a gen ahi ve. Give over ci ziau e, Pasian nangawn in a give over hi maw. En ve vua, Israel-te zong phunphun ciakciak uh hi cia, Pasian in hih teng vat mang ding, Mosi nang tungtawnin minam lian khat bawl tawng ei ci. Kithutuak le ei bang hi leng hi lel mah ei ci di ve. A men awng lai dan a, a pute dan cih pian khawngte. Za nuam pha lo dih ve maw, hih lamah huate cih pian khate. Ei bel khen khat nei in tawitehna khat nei den hi ciam mate. Ei na le tua khat ci dih ve. Mosi in bel na ci lo. Pasian nangawn tua ci. Hih laitakah ka it mite tai in. Tua ahih maninah Jakob ka it a, e tawh ka mut ahi ci. Esau a cihpa a peng uh hi napi in Pasian in amah a thuhilhna mun khat mah zong Lai Siangtho sung om lo e. Kiciamteh lo mawk e. Ahi hanginah Jakob pen haksatna tuak a vekpi a, a vawh khempeuh a hat ngiatngiat, a zuau khemna teng khempeuh a vekpi a, aman khat vei nih vei a kician pha lo tawh ci ni maw, a gina pha lo a sanggampa bemeh tawh vik ziau e maw, ban raih maw. Tua vik ziau, tua khit ciang a thukham, a thupha zong sut e. Tua hi hang aman kum 20 sung ama a pianna pu ci ni, a nu sanggampa tung pan kum 20 sung a zah sawm val. Tua laitakah thuak zihziah ahi ve. Pawlkhat in bel na thei uh hia kici thei ahi ve. Ahi hang Pasian in i taih ciang tua teng khempeuh theisak. Tua ahih maninah hua laitakah lui gal hong tun takteh Pasian inah na min kua hia a cihteh a pa mai-ah thupha deih lai-a Esau hi a cih pen a phiat a. Ci nawn lo bang ci hia leh Jakob hing ci ta e. Pasian mai-ah kisel thei nawn lo. Pasian in tua mun i tun dong cianga hong hilh a hong tai leh thupha ngah hi ngiat hi ve. Mi hampha hi ngiat. Pasian hong it taktak pa, hong it taktak nu hi hi lel hi. Halleluiah. Topan tua mah a kiphal ngiat, a kidawh ngiat din Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahi kei a maw tun ci mai ni, kei zong background ci ni inah zu le sa kham theih guih theih, paktatna ci mai ni in maw. In tua namkim tawh ka ut hun lai in ka ut lai leitung nuamsa mahmah lo. Ka nu le ka pate inah, ci ni inah nek le dawn tawh buaisak lo ahih manin leitung nopna ka cih khat mahmah zong tua ci zaw deuh leng ka cih om nawn lo zah dong ciang gamta khat hi ngei maw. Ahi hang maw, Pasian inah hong it lo mahmah, hong hehpih lo mahmah ahih maninah Topan tungkiksak a ama kiangah hong sam ngiat inah ama kiang hong tunpih ngiat. Johan a lian 5 neu 24, Johan a lian 10 a neu 9 le 10 tawh ka sungah kilo ngiat a, a piangthak tua lai ken Kha Siangtho aw cih bang thei lo. Maw, tua hi inah tua tawh a piangthak cih ciang Topan ama kiang hong tun. Vei le tak khawng thanem hun tam manteh lungsim ngaihsutna kampau gamtatna tawh ahi zonginah Topa in hong it ahih maninah hong thuhilh in ama kiang hong tun a. Tua ahih manin hih laitakah lungsim tak tawh na mawhna panun kisik un ci hi. Lungsim tak a cih a Kawlpau hi leh a cuin meh. Sin nei vet lo Pasian mai-ah kisikna man takpi tawh Pasian kiang zuan kik ding ci ngau e. Jesu kammal ahi ve. A nunung teng lakah a nunung pen pawl hi ta hi sanggam u le naute. Tua ahih maninah sia pawlkhat ci ni tuhun thuhilh tenah Pasian hong itna is unconditional. He loves you as you are. He accepts you as you are ci. Gen kei mawk uh hi na tu laite kingeksak lo mahmah. Pasian mai-ah a piangthak lopi piangthak kisa. Pasian tawh kizopna om lo. Hih a pualamate phamawh kei. Ei Khristian sungah pawlpi sungah om lawmlawmte in hih Jesu tawh kizopna taktak Pasian tawh personal mimal a kizopna hong neih lohteh ka khitui luang keuhkeuh. Nasa mahmah kei ve. Tua ahih manin Pasian aw, na lungsim a na sakte ka lungsim na sak hen. Na hehnate in zong ka lungsim hehsak hen aw. Tua pen ka thungetna ngiat ahi. Halleluiah. Kisik kik ding hi guai, Topa Jesu in ah kam dundungah pawlpi tungah vaikhak maw? Bil neiten za un ci hi. Kongkhakah dingin kong ka hong kiu hi. Khasiathuai mahmah hi. Pawlpi khat Laodicea pawlpi a nunung pen hi. Hih pen ci ni, interpretation pen nam li khawng a om ahi ve. Hih Mangmuhna tawh kisai maw? In tua hi, in tua teng lak pan i theih ding khatah a tangthu in en leng zong pawlpi nunung pen suak hi. Hun nunung pen hi. Rapture a umte um lote hi ta leng hun nunung hi. Third temple hong kilam ma a, a nunung pen hi ta hi. Transition kal ah ding ci ni in ah a sawt nawn lo ah hong piang ni, sun kal zan kal ah a piang thei hi. Tua laitak Topa Jesu in pawlpite kiang gen in kongkhak gei-ah dingin a kiu in kawm hi. Khasiathuai mahmah hi. Koi lam a tung hiam? A pualam pan ahi veng kiu, a sung lam pan hong kiu hi lo ve. Ahi hang i hamphatna pawlpi kiu lo in kua kiu ahi a leh? A mimal ahi ve hiam? A mimal ahi veng kiu maw? Ka aw za in kong hong honte kiangah lutin an ka nekhawm ding uh hi ci. An nekkhopna pen bel Holy Communion e. Amah tawh a siangtho a kizopna tua laitakah ki-uituina Topa Jesu in na kong a kikhak hi ve aw ci e. A mimal ahi ve tua. A mimal hi ei tua. Tua ahih man tuni-in nang zong Topa in hong kihou hi. Bang lian taktak hiam na kisik kik ding ken thei lo hi. Kisik ni, na man lungsim takpi tawh kisik in. Na kisik kei peuhmah leh tuate kibawl pha thei lo hi, sanggam u le naute. Topa i sung pai vat mawk le bangci ding thei lo hi hang maw. Pawlkhatte in ah gen in ah, ka tawpna zong hi, khawng lo a gualzote ah simsuak vet ni. Keimah zong gualzo in ka Pa tokhom ah ka tutkhop uh mah bangin a gualzote khempeuh zong kei tawh ka tokhom tungah hong tukhawm theih nadingun thu ka pia ding hi, a nuai ci. Kisik kik ding a gen khit takteh, kong honte tawh tua le ta ni khawm dawn khawmin ka om khit takteh, a gualzote ka Pa tawh ci ngiat e, Pa Pasian tawh kumpi tokhom ngiat, throne ngiat, tua khiat share, amau hawm in a tutkhop mah bang, tua a gualzote zong kei tawh kumpi tokhom ah tukhawmin, mangkhawmin, ukkhawm nading thu, vangliatna, right and power, position, all I'll be given you. Hong pia ding hi ci ngei uh hi. Tua teng pen tuni-in a vekpi a kihong lai hi. A mun hong zihziah lai hi ve. Halleluiah. Hih pen kitawm gen mahmah, hua lukhu nga teng kigengen hi. Khat veivei ah kei bang kha mangthang man lote hua laitakah pasa sem lote in ngah kha lo ding cih khawng. Tua dan khawng gen kei uh, pumpi a kidek zo lote in ngah lo ding cih khawng e maw. Tua dan a gen uh cia kei pen a vekpi a fail pian kei mawk kaih cia maw. Senpi mel lo kaih cia ngai cih leh mundang tampi tak a zong om lai hi. Tuni-in ah hih ciang tawh khut ding hiam, sanggam u le naute. Topa in ah tuni-in hong sam hi. Tua ahih manin a lungtang hong lapsang nop dan, promotion hong piak nop dan, kumpi hong suahsak nop dan, hong laptoh nop dan, tuni-in na thaman ding en in, tuni-in na san ding letsong en in, tuni-in ah hih leitung nate tawh teh thei lo hi. Hih leitunga billionte, trillionte, min le zate, tua ciangin thuneihnate, vangliatnate, tua ciangin ah zi le pasalte, nikte, puansilhte, brand namte, inn le lo, mun le gamte, hih leitung nate khat beek mahmah i lunggulh ding om nawn lo hi. Tua ahih manin tuni-in Jesu lungtang pai le tin uh in ah, tua lungtang mah nei-in tuni-in ah Topa tungah khatvei a thakin ki-ap in ah lungtang hong piak nadingin ah, tuni-in ah Ruth tung panin ah Topa minthanna.